Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubeskanal. A wéi der et wësst, spille mer jo fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 24. Sou, lescht Kéier si mer jo, jo, wat hate mer lescht Kéiers? Ah jo, d'Arena-Prüfung hate mer gemaach an duerno ware mer e bëssen trainéieren. Wéi gesot, ech soen de bëssen, well där gesitt, et si just zwee, dräi Level Ënnerscheed par rapport zu der leschter Folg. Mee u sech misst dat duergoen, fir dass mer den Arenaleader vun hei gepackt kréien. Dat heescht, erëm zeréck hei an de Restaurant. Voilà, e waart jo schonn u sech op eis. Jo, mir si jo voll geheelt. Den Aoki. Jo, natierlech. Wien ass dat dann? Okay. Deen ass jo voller Begeeschterung fir géint mech ze kämpfen. Okay, komeschen Typs. Ok, dee Pokémon hat ech wierklech net vun him erwaart, dass en deen op den Terrain géif schécken. Ah, e wëll et och nach gär lues ugoen. Ma sécher déi. Befënnt sech am Halfschlof. Ech weess elo net méi wat säin Effekt genee richteg mécht. Also en ass misst Typ normal sinn, dat heescht u sech ass et egal wat mer op en schmäissen. Ja kloer, e Geener. Mir mussen e wiessele mengen ech, well soss schléift en an. Oh mince, do ass de Vulcano fort. Voilà. Wéi gesot, dat Geener, dat ass wierklech mega schlëmm. Soubal eng Kéier ageschlof ass, entweder wiesselen oder him eppes ginn. Dummisel, ne? An deem Fall hei, mir hunn e besiegt, dat heescht, mir ginn net méi vu Geener affektéiert. Dat heescht, mär kënnen en ouni Problem hei um Terrain loossen. An och erëm dat selwecht, de Miesel ass u sech normal. Ech mengen Kampf wär eventuell, nee ech mengen et ass guer näischt effektiv géint normal. Elo huet den eis hei da paralyséiert. Ok, dovunner léisst sech eise Pokémon net ënnerkréien. Ok, Schlagbohrer ass effektiv. Dat heescht, komm mir wiesselen. Oder obwuel, mir kéinten nach eng Attack gestart virun, oder wat? Dach, normalerweis misst dat just nach duergoen. Och wann elo géif Schlagbohrer, voilà. Ah, awer net. Maas. Dat war elo net gerad gutt. Ech war mer bal sécher, datt ech et awer misst knapps iwwerliewen. Staraptor. Op wat kéinte mer et wiesselen? Setze mer einfach de Pikachu an. An da géif ech soe profitéieren ech déi éischt Ronn éischter fir Beleber, falls mer esou eppes iwwerhaapt hunn. Well der wësst jo ëmmer wéi ech do dranner sinn. Äh, da wat. Mir haten zwee Beleeberen. Naja, dat trëfft sech jo gutt. Ok, richteg interessant u sech déi Arena, dat hate mer awer och elo bis elo nach net. Ok, en huet dann Staraptor Typ normal da ginn. Wat fir eng ass et? Fassade, ah kloer. Sech misste mer, hätte mer besser mer géifen eis Pokémon hei heelen. Ech huele mol un, e wäert just d'Fassade kënnen. Voilà, elo hu mer e paralyséiert. An elo och nach konfuséiert, also respektiv verwirrt. Voilà. Der wësst, dat ass praktescherweis meng Liblingskombo. Ah, schued. Dat ass elo richteg schued. Egal, en ass nach ëmmer paralyséiert a verwirrt. A fort ass en. Ah, endlech weist e mol eng Reegung am Gesiit. Voilà, do hu mer den Aoki besiegt. Oh, cool, dat ass och en nice Extra. Wéi et ausgesäit, entwéckelt eisen Lo Croco weider. Si mol gespaant. Dat heescht, mir sinn elo u sech da scho bei der Endstufentwécklung vun eisem Starter, deen dann Skelokroc. Ok, ok. Bon, wat soll een groussaarteg dozou soen? Ech mengen et gesäit een e bëssen d'Inspiratioun do hannendrunner. Gesäit wierklech gewinnungsbedürfteg aus, soen ech einfach mol esou. Kucke mer mol eng Kéier wat en ass Feier a Geescht. Ok, dat ass ganz interessant. Der feurige Vogel, der durch. Ok. Loderlied, ma natierlech. Wéi gesot, loosse mer hei een och einfach aussichen. Einer schon fort, ok. Ja, dozou soen ech och net nee. Cool. Ah, deen huet awer en Honger. Cool Foto, muss ech wierklech soen. A mir kréien d'Attack Fassade. Ok. U sech guer keng esou schlecht Attack. Hä? Nummer eent? Gutt Fro, wien ass Nummer eent? Sagaria ass also Top Champ. Also ech sinn u sech averstan, dass se de Kampf kuckt, mee awer net, dass mer elo solle kämpfen. Hallo, ech misst villäit meng Pokémon heelen. Ech weess just net wat hatt mat averstan mengt. Ah komm mir soen einfach mol jo. Merci, wéinstens denkt hatt u meng Pokémon. Ok, wéi et schéngt hu mer dann awer elo direkt e Kampf mat hir. Dann hoffentlech gewanne mer dee Kampf, well ech hunn net geduet, dass mer elo och nach géifen e Kampf hei kréien. Ja, an dat och nach d'Nummer eent kuckt eis no. Ähm, dee misst normal a Steen sinn, wann ech net ieren. Na komm mer gräifen einfach mat der neier Attack un, dann hues de och mol gesinn. 80 sust. An okay. Ja, an elo vue que dass mer Geescht sinn, ass dat doten och elo mëttlerweil super effektiv bei eis. Na super. Äh, komm mir wiesselen einfach direkt. Ähm, misst näischt bréngen. Komm mir probéiere mol eng Kéier mam Hariyama. Voilà, den éischten hätte mer. Viscora. Viscora. Hm. Misst jo u sech. Draach, Waasser. Komm mir huele mol Ampharos. Neen, ass nëmmen Draach. An den zweeten ass fort. Et gesäit éischter e bësse schlecht aus fir den Emilia. Dat heescht d'Nummer eent kuckt hir grad no wéi se verléiert. Äh nee. Du behälls d'Fléien. Dann komm mir loossen et sinn. Pamamo. Ähm, wat kéint mer. Dat ass och ee vun deenen neie Pokémon aus der néngter Generatioun. Wat vill Leit net wëssen oder vergiessen, seng Endentwécklung huet eng speziell Attack. A mat deeër spezieller Attack kënnt der u sech déi éischt Kéier am Pokémon, esou gesinn, e Pokémon erëmbeliewen. Dat ass zimlech praktesch fir déi Leit, déi komptitiv spillen. Jo, dat ass déi éischt Kéier, wou ee kann e Pokémon duerch eng Attack erëmbeliewen, net duerch en Item. Entweder een erëmbeliewen oder sech selwer heelen oder erëmbeliewen, ech si mer elo net méi sécher. An als nächstes Maskagato. Ok, hire Pokémon schéngt sech och da scho weiterentwéckelt ze hunn. An dann huele mer dann eist eraus. Natierlech ass Maskagato kloer am Virdeel par rapport zu eisem, well en ass jo Unlicht a mär si Geescht. Dat heescht, elo maan ech einfach hei emol Terrakristalliséierung an Loderliit. Oh, en ass Level 37 an hatt mécht dann och Terrakristalliséierung. Ok, Blummentrick, dat ass gutt dat. Voilà, an da maachen ech elo Loderlied an an der Theorie misst et gewiescht sinn. Tiptop, dat war et. Voilà, mär hunn hei esou gesinn d'Nemilia besiegt an hatt huet sech liicht blaméiert virun dann der sougenannter Nummer eent. Ma et schéngt net grad onglécklech driwwer ze sinn, datt ech gewonnen hunn. Oh, a mir kruten nach en Term vun hir, Terra-Ausbroch. Okay, okay. Voilà, fort ass se. Dat ass eng gutt Fro, Zakaria. Dat froen ech mech och. Voilà, elo si mer an der Arena. Keng Ahnung wisou. Mir hätten och u sech kéinten do d'Gespréich beenden a fäerdeg an jiddweree senger Wee, mee nee, mir mussen nach eng Kéier an d'Arena. An da wat kucke mer direkt wou mer. Hä? Wéi? Wierklech? Jo, ech u sech kucke mer näischt. D'Regie huet eis grad drun erënnert, dass mer schonn liicht iwwert der Zäit sinn. Dowéinster späicheren ech dann einfach mol eng Kéier hei. Jo, an ech hoffen, dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen an da gesi mer eis déi nächst Kéier. Ade!